Ihlazo lam, ungayigqibi intsini. Ungayigqibi intsini xa uhleka ihlazo lam, ngoba ihlazo lelasemakwayini, kodwa lelasemamfeneni, kodwa lelasematshaweni, kodwa lelasemaqadini ihlazo. Ungayigqibi intsini. Abantu sikhuphi abazizinto namhlanje bebehlekwa izolo, babehlekwa izolo behamba ngezihlangu ezigqobhokileyo ngaphantsi, behlekwa izolo, namhlanje bavuka ngesuti, ngoba uThixo ubathatha ngokwakhe. Bangaphi abazizinana namhlanje? Namhlanje sakunzima ucela iswekile next door, ngoba wayenayo iswekile, yayithi xa ishiyekile ayigalele emgqomeni. Namhlanje kunzima ucela iswekile next door, ngoba into yiyo namhlanje senongabiyiyo ngomso. Elam icebo nje lithi kuwe, xa uhleka isilonda somnye umntu, ungayigqibi intsini, ngoba singahle sibe sikhule sakho, ifuneke laa ntsini, ifuneke laa ntsini.